Kui Rakverest Kadrinasse jõuad sa, siis jääma pead siia hetkeks peatuma. Sa vaata, kus sinetama silmapiir, seal ongi see kuulus neer. Sa vaata, kus sinetama silmapiir, seal ongi see kuulus neeruti. Tere päevast, hea kuulaja! Meie oleme Kadrina Keskkooli 62. novilistlased. Kaarel Karell ja Marko Raumann. Sel kuul möödub Vandust pärit Eesti esimese peaministri, esimese Riigikogu esimehe ning hilisema riigivanema Otto August Strandmani sünnist 150 aastat. Möödunud aastal ilmus monograafia Otto Strandman, elulugu ja elulugu. Meie saatekülaliseks on sel korral monograafia autor Kalev Kukk. Sammud siis sinna poole kähtus ja kui kiired säästud oled kohal pea, näed metsi ja mägesid ja järvi vaid ning nende vahel vägevaid põllumaid. Näed metsi ja mägesid ja järvi vaid ning nende vahel vägevaid põllumaid. Tere! Tere! Milline on teie side Otto Strandmaniga? No minu side on tegelikult väga pikk ja ajaliselt võiks öelda, et see ulatub 69 aasta tagusesse aega. Aga teisalt see side taandub minu Otto Strandmani akadeemilise biograafia kirjutamisele. Nii et siin ma võin öelda, et aastat 1919–24 ma mitte millegi muuga ei või 2019–2024 ma mitte millegi muuga ei tegelenudki, kui ainult Otto Strandmani jälgede ajamisega ja selle raamatu kirjutamisega. Ja hiljem loomulikult kuskil 1,5 aastat oli see nii-öelda toimetamise pingpong, et võiks ka öelda, et 7 päeva nädalas ja ütleme vähemalt 12 tundi ööpäevas. Milline oli, ütleme, teie selline esimene kokkupuude üldse Strandmaniga? No tähendab, esimene kokkupuude Strandmaniga jääb sellesse aega, kui ma sain 5. sünnipäevaks endale jalgratta ja 2-rattase jalgratta ja siis hakkas ema võtma mind kaasa tänasele Siselinna kalmistule, toonasele Vana Kaarli kalmistule, kus on maetud minu vanaema, kelle venelased tapsid märtsirünnakus. Ja nende 2 haua vahe on kuskil umbes 80 meetrit ja me läksime alati mööda ju Otto Strandmani hauast. Ja alati oli jutt sellest, et siia on maetud Eesti riigivanem. Kas Otto Strandman või kes, seda ma ausalt öeldes täna ei mäleta, aga minu kui tollasena 5, 6, 7 aastase poisi teadmine võib-olla tahandus sellele, et riigivanemaid saab olla ainult üks ja ka minu alaline jutt, mida ma siiamaani mäletan, on see, et ma võtsin emale, et lähme ka riigivanema hauale. Ja teine kokkupuude oli see, kui ma hakkasin, see oli 1. klassis marke koguma. Ja kui ma sain ikka päris suure osa Konstantin Pätsi presidendimarkidest endale kokku, siis ma mäletan ka seda, et ma otsisin paaniliselt ka riigivanema marki. Miks ei ole riigivanema marki? Nii et need on minu 2 esimest kokkupuudet temaga. Ma olen kuulnud ise seda, et ütleme, okupatsiooni ajal vanemad kartsid oma lastele rääkida mingisuguseid selliseid Eesti-aegseid lugusid. Kas teil ei tekkinud mingisuguseid probleeme, ütleme, et te koolis oleks rääkinud, et käisin riigivanema haual või midagi sellist? No tähendab, ütleme võib-olla seda, et ma riigivanema haual oleks käinud, seda ei olnud, aga ei, minul sellega nagu probleeme ei tekkinud ja loomulikult kodus räägites, et mõlemad vanemad ju töötasid arhiivis, ema töötas praktiliselt 50 aastat või mõned kuud vähem tänases Eesti riigiarhiivis oma lapsepõlve suuresti ma veetsin ka tänase riigiarhiivi Maneesi tänava seinte vahel ja kui mu isa tegeles seal igasuguste dokumentide ja vanade ajalehtede mikrofilmimisega, siis ma seal 5., 6., 7., 8. klassi poisina käisin arhiivis lugemas neid Eesti-aegseid ajalehti. Nii et jah, selles suhtes probleeme ei tekkinud, aga ei ema ega vanaema, kes elas siin samas.
nemad ei varjanud mitte midagi, nii et minul oli igatahes sellest Eesti Vabariigist väga selge pilt olemas ja midagi üllatavat või millest räägivad paljud inimesed, et kodus midagi ei räägitud, seda mul ei olnud, nii et raamaturiiulis oli juba tol korral avalikult Eesti entsüklopeedia, nende kõrval oli ka Vabadussõja ajalugu, tähendab lühike Vabadussõja ajalugu, nii et jah, midagi üllatavat ei olnud ja ega ma millegipärast otseselt ei kannatanud. Te mainisite, et teie mõlemad vanemad olid arhiiviga seotud, aga kas teid ei tõmmanud nagu see arhiiviindus, et te läksite just Tartu Ülikooli geograafiat õppima? Tähendab, ega ma selle peale kunagi mõelnud ei olnud, aga tõenäoliselt ma oleks saanud ka ajaloolisena päris hästi hakkama. See oli nagu, ütleme, selline taustteadmine. Ja geograafiat õppima minek oli minu jaoks selge juba 6. klassis. Mis ajendas teid Strandmanist monograafiat kirjutama? Tegelikult, ütleme, seal on päris mitu põhjust. Üks on kindlasti see Otto Strandmani majanduspoliitika 1924 ja teataval määral ka tema 31 see nimetatud teravilja kaitseseadus. Teisalt, minu jaoks on Otto Strandman kõige selgepiirilisem liberaalse mõtteviisi selline edendaja või sellele aluse panija Eestis. Ja mida me võiksime tänases kontekstis näiteks käsitleda selle nii-öelda neoliberaalse ideoloogiana. Aga miks ma seda kirjutama lõpuks hakkasin, oli see, et LLE-s, kes vedas tol korral Konstantin Pätsi muuseumi, käis mulle kogu aeg peale, et hakka kirjutama Otto Strandmani raamatut, hakka kirjutama. Ja ma alati pareerisin seda juttu sellega, et ma tahaks esialgu kirjutada Juhan Kukest, et Juhan Kukk majandusteadlane ja mul on ka lihtsam ja pealegi Otto Strandmani kohta oli ju tohutult vähematel. Ja ma ei olnud üldse kindel selles, et ma tulen sellega välja, et ma midagi leian, mis on nii-öelda tõesti ainulaadne. Mul voodus nagu see kindlus, aga kui küll Arjakas võttis selle Juhan Kuke raamatu ära, siis ei jäänudki mul mitte midagi muud üle, kui võtta ka Otto Strandman enda teemaks ja ma pakkusin välja siis, et ma olen nõus kirjutama sellesse sari Otto Strandmani raamatu ja seda siis väga suuresti LLE-si survel ja osutus, et mulle see võimalus anti. Kui LLE-s algul teid nii-öelda suunas sellele teele, et kirjutada Strandmanist siis monograafia, kui palju te temast üldse teadsite? Tegelikult eks ma teadsin seda, mis oli kirjutatud kõikides leksikonides, entsüklopeediates ja need üksikud sellised tagantjärele kirjutatud ülevaate artiklid. Ja ega ausalt öeldes rohkem midagi võtta ei olnud ja seetõttu oligi hirm, et minul algselt oli hirm see, et kas ma suudan kirjutada 300 lehekülge kokku. Lõpuks tuli 1300, millest 400 läks välja. Nii et jah, seis oli tõesti selline. Aga mida ma pean ka ütlema seda, et ma olin praktiliselt 10 aastat olin ka Andrus Ansipi nõunik, tegelesin majandusasjadega, tegelesin haridusega ja siis meil oli Toomas Kihoga jagatud ka nii-öelda see Eesti ajalooline osa nagu 2. Minu õlule langesid sellised tööerakondliku suuna riigivanemad ja riigijuhid Otto Strandman, Juhan Kukk, Hans Piip ja Toomas Kiho siis nii-öelda kattis Tõnissoni, kattis Pätsi, kattis Teemantit. Ja seetõttu oli, ütleme, mul juba ka enne seda, võtleme sel ajal, see on siis aastatel 2005 kuni 2014, kui ma olin Ansipi nõunik, siis ma olin ka Otto Strandmani teemaga juba ühel või teisel määral tegelenud ja kui oli Otto Strandmani mälestuskivi avamine Vandus ja selle järel toimus siis Kadrina rahvamajas konverents, siis esinesin ma ka ettekandega Otto Strandmanist. Nii et päris nullist ma ei alustanud,
ma olin ka varem kirjutanud ju Eesti majanduspoliitikast, Otto Strandmani majanduspoliitikast ja ma võin ka öelda seda, et ma olin Jaak Valge doktoritöö oponent, kelle doktoritöö, mis kandis siis pealkirja Lahti rakendamine ja natuke sealt veel edasi, tähendab, see oli väga suuresti just pühendatud nendele aegadele, kui toimus Otto Strandmani juhtimisel üleminek nii-öelda sellelt vanalt Venemaale orienteeritud majanduspoliitikalt uuele majanduspoliitikale, see on selgelt turumajanduslikule majanduspoliitikale ja teisalt siis nii-öelda läänele orienteeritud majanduspoliitikale. Te olete ise olnud 7., 8., 9. ja 10. Riigikogu liige. Kui mõtlete tagasi nendele koosseisudele, kas seda aega saaks kuidagi seostada ka Strandmaniga? Jah, see on väga põnev küsimus, eks ma olen natukene sellele ka mõelnud. Ja 7. koosseisu ma tõesti söandaksin siduda loogiliselt ja ideeliselt nagu Asutava Kogu ja esimese Riigikoguga. Tähendab, mõlemad need ajad 1919 kuni võtame 1924 ja teisalt siis 1991, 92 kuni 94, 95, need olid väga selgepiirilised sellised Eesti Vabariigi ülesehitamise aastad, kus mõlemal juhul tuli sisuliselt alustada nullist. Ja ma võin ka öelda seda, et tegelikult tol korral ma ikkagi päris palju vaatasin ka neid Asutava Kogu ja Riigikogu, eriti just Riigikogu protokolle või stenogramme erinevatest aegadest 1920. aastate algusest ja muidugi teine oli siis 1930. aastate algus, kui Eesti sisenes siis oma kõige tõsisemasse majanduskriisi. Nii et selles suhtes võib paralleele tõmmata selle kahe aja vahel ja päris kindlasti ka nende riigikogude koosseisude vahel, sest et me teame ka seda, et Asutava Kogu koosseis ju valiti nimekirja põhimõttel, mitte isikuliselt. Ja ka esimesse Riigikokku, kuigi seal need isikuhääled maksid ja valiti nagu neid isikuhääli, aga siis oli olukord ka selline, et erinevad nimekirjad olid nad erakondi oli vähe, enamasti oli tegemist valimisliitudega, need püüdsid tuua oma nimekirjas tulevasse Riigikokku sisse inimesi, kellel oli teatav professionaalne ettevalmistus erinevatelt aladelt. Ja ma olen ka öelnud seda, et kui Asutava Kogu valimised oleksid olnud isikupõhised valimised, siis oleks kogu aur kulunud nendele isikutele ja vaevalt siis oleks nii-öelda ka Eesti vabadussõda võidetud. Ja 90. aastate alguse kohta ütlesin ma seda, et kui oleks toimunud tõesti selline nii-öelda ainult enda tulevikule mõtlemine ehk endale häälte kindlustamine järgmises Riigikogus, siis vaevalt oleks osutunud selle 7. Riigikogu töö nii tulemuslikuks, kui ta tegelikult osutus. Ja see on väga selgelt alahinnatud ja minu jaoks on mõneti hämmastav see, et nii-öelda nüüdisajaloo uurijad pole praktiliselt mingit tähelepanu pööranud siin esimeste Riigikogude stenogrammidel, ma pean silmas siis pärast 92. aasta ja siis hilisemate aegade stenogrammidele või siis ka komisjonide materjalidele. Ja kui me läheme tagasi sinna Asutava Kogu aegadesse ja esimeste Riigikogu aegadesse, siis need protokollid, siis nimelt stenogrammid, need on ikkagi ülipõnevad. Ja mis Otto Strandmani puudutab, siis tõepoolest on ka Otto Strandmani kõnes ju erakordselt põnev lugeda ja kui sa neid loed, siis püüadki ette kujutada seda Otto Strandmani selles Riigikogu kõnepukis. Kuigi Otto Strandmani nii-öelda kõnest ei ole
tänaseks mitte midagi säilinud. Tähendab, tema nii-öelda plaadistusi ei ole olemas. Tiit Vähi 3. valitsuses olite teie sideminister. Mis oli teie töös kõige huvitavam? Oi, jah, see on muidugi väga raske öelda. Sest tegelikult kõik oli huvitav, aga neid valukohti, neid oli ülipalju ja kõige valusam koht oli kahtlemata raudteestaatus, kas raudtee lõpetab pankrotiga, kas raudtee variseb kokku või mitte. Ja teisalt võib öelda, et see aeg oli ju see, kui toimus ju ka üleminek täiesti uuele nii-öelda telekommunikatsioonitehnoloogiale, kui sisuliselt Eesti turule või Eesti tarbeni hakkas jõudma mobiiltelefon. Nii et see oli jälle omakorda põnev lugu. Ja muidugi, mida tuleb öelda, tollased otsused tuli teha olukorras, kus raha praktiliselt ei olnud. Ja selles mõttes olukord oli sarnane siin, 1919. aastaga või 1920-21. aastaga, kui sisuliselt raha polnud. Otsused tuli teha ja tegutseda tuli olukorras, kus raha praktiliselt polnud. Sellest valitsuskoosseisust oli siis eelnev Tiit Vähi teine valitsus ja see lagunes siis 1995. aastal puhkenud lindiskandaali tõttu. Aga kui võrrelda seda skandaali ja võrrelda seda just Otto Strandmaniga, kas ka Strandmanil oli mingisuguseid, selliseid suuri skandaale, mis kõigutas või kukutas mõne valitsuse? Ma ütleksin nii, et Otto Strandman on ikkagi üks meestest, kes on isiklikult suutnud suuremaid skandaale vältida. Teisalt, loomulikult, kui me peame silmas Otto Strandmani esimese valitsuse ja teise valitsuse kukkumist, esimese valitsuse, see on siis 1919 sügisel ja teise valitsuse kukkumist 1931 talvel, siis seal taga on tegelikult ainuisikuliselt ainult üks persoon. See on Jaan Tõnisson. Tähendab, see konflikt Jaan Tõnissoniga oli ikkagi niivõrd terav, et ühel hetkel, enam Otto Strandmanil, pidades silmas Eesti huve, ei olnud mõistlik jätkata. Ja tema taandumine nii 19 kui ka 1931 oli väga selgelt riigimehelik samm. 1919 Tõnisson süüdistas Otto Strandmanit nii-öelda maareformi teadlikkus läbikukutamises ehk teisiti öeldes Tõnissonile oli vastuvõetamatu selline radikaalne maareform, mille peaideoloogiks oli Otto Strandman ja mida siis põllumajandusministrina seal 20. aastate alguse valitsustes viis siis läbi Theodor Pool. See oli Tõnissonile vastuvõetamatu. Sellest olen ma ka oma raamatus kirjutanud ja teine nii-öelda Otto Strandmani kukutamine sai ju alguse nimetatud Narva Kose probleemidest. Mingisugune Londoni pisifirma oli ajanud Tõnissonile kärbseid pähe, soovis saada kontsessiooni kogu Narva Kosele, ühtlasi ka kogu Eesti elektrifitseerimisele, riigi käsutuses olevatele turbarabadele ja riigi käsutuses olevale metsavarule. Ja Tõnissoni lubadus oli see, et nii-öelda maailma mainega või poliitiliselt tugeva Briti firma tahab tulla Eestisse, ehitada üles siis Narva Kosele suure elektrijaama, elektrifitseerida Eesti ja nii edasi. Lõpuks selgus see, et tähendab loomulikult Otto Strandmani valitsus ei saanud nii-öelda inglastele anda, keda esindas siis Jaan Tõnisson põrsast kotis. Ja lõpuks, kui Otto Strandmani valitsus oli kukkunud ja võimule tulnud siis Konstantin Pätsi järgmine valitsus, kus Jaan Tõnisson oli välisminister ja peaministri asetäitja, siis anti ka inglastele nii-öelda kontsessioon, aga see kontsessioon lõppes tulemuseta, sest et inglased ei andnud ennast enam näole ja kui 1932. aasta sügisel
või 31. aasta sügisel see kontsessiooni tähtaeg kukkus, siis polnud ei midagi, ei kedagi ja Eesti oli kaotanud umbes pool aastat oma ajast. Ja seejärel, kogu selles protsessis tegi Jaan Tõnisson täpselt seda, mida ta heitis Otto Strandmanile ebariigimehelikkusena ette. Ja kui Tõnissoni afäär oli läbi kukkunud, siis Tõnisson ja Postimees olid madalamad kui muru. Nii et see võiks olla võib-olla üks selline kõige teravam skandaal või konflikt, mis nagu ümber Strandmani kees, aga loomulikult siin peame vaatama ka siis teisi protsesse, see on kas või 1924. aasta majandusreformid, kus siis Otto Strandmanil oli väga tõsine ja väga terav sõna põllumeeste koguga ja seal siis suuresti just tulevase riigivanema Eenpaluga. Samuti, kui me mõtleme selle maareformi aegadele, siis ju isegi ajalehed süüdistasid ju Otto Strandmani ka sellest, et ta on kõrvalt endale siis toimetanud üksikud mõisad, mille ta on võtnud rendile ja pärast on sunnitud siis tunnistama, et meie informatsioon oli vale. Aga tol ajal oli see informatsiooni esitamine ju väga suuresti sellel põhimõttel, et keegi naine saunas rääkis või nii nagu oli lehtede veergudel sõnastatud, nagu meie kuuleme. Ja nagu meie kuuleme, see pandi ka siis kirja, aga see meie kuulmine, see toetus ei tea millele. Ja muidugi, eks Otto Strandmanil olid ju väga teravad suhted ka tollaste sotsidega ja eelkõige nende juhi August Reiga. Nii et siin Asutava Kogu aegadel oli ju ka August Rei sunnitud, vabaduse aegadel oli August Rei, see oli ajutise valitsuse aegadel oli August Rei sunnitud valitsusest lahkuma ja uuesti vallandus väga teravat üli August Reiga, siis Otto Strandman oli juba riigivanem, see on 29. aastal. Nii et ühelt poolt võib öelda, et Otto Strandmani ei saatnud skandaalid ja Otto Strandman ei olnud konfliktne isik, aga samas, nagu ta on ise ka öelnud, et mida tugevam on rünnak minule, seda tugevam saab olema ka minu vasturünnak minu ründajatele. Nii et selles suhtes ta ennast sordiini all ei hoidnud. Kui teda rünnati, andis ta vastu ja mõnikord isegi liialt tugevalt. Kui minna nüüd ajas veelgi tagasi, kas võib oletada, et Strandmani perekond mõjutas tema tuleviku poliitika suunas just? Tähendab päris kindlasti ja seda me võime hakata vaatama juba sellest Vandu kooli aegadest. Sest et Otto Strandmani isa, Hans Strandman, oli ju lisaks koolmeistriametile ka vallakirjutaja ja oli ka kohtukirjutaja. Nii et kui need tollase vallavolikogu koosolekud, need ju toimusid ei mitte kusagil mujal kui Vandu koolitoas. Kui palju siis Otto neid kõrvalt jälgis ja seal samas koolitoas toimusid ju ka vallakohtu istungid. Kui palju Otto neid vallakohtu istungeid sealt kõrvalt jälgis, seda me ei tea, selle kohta igasugused mälestused puuduvad, aga väga selge on see, et selle oma kuidagi sellise taustliku või alateadvusliku poliitilise kogemuse, esimese kogemuse sai ta kindlasti sealt oma kodust ehk Vandu koolimajast ja päris kindlasti võib arvata ka seda, et oma sellise esimese tõuke valida oma tulevaseks elukutseks juristi elukutse, selle võis ta saada täpselt samamoodi sealt Vandu koolitoast ehk oma kodust. Ja edasi siis üle
Rakvere linnakooli, üle Tallinna Aleksandri gümnaasiumi, üle Peterburi gümnaasiumite, üle Tartu Ülikooli ja üle Peterburi ülikooli. No see oli vaieldamatult selge, et nii või teisiti on Otto Strandman varem või hiljem haaratav ka poliitikasse. Sest me mõtleme, et 1900. aastate esimestel aastatele Peterburis oli Otto Strandman või Peterburi ülikoolist aastatel 1900 kuni 1903. See oli ju igati põnev aeg. Tõsi, ütleme, kõige sellisemad valusemad sündmused olid ühelt poolt, võtame ülikooli jaoks ühelt poolt möödas ja teiselt poolt, kui peavad silmas 1905. aastat, olid nad ees. Nii et sealt kahtlemata see poliitiline kogemus ja mina isiklikult seostan, ütleme, seda Otto Strandmani poliitikuks kujunemise sellist nii-öelda algfaasi sellise hilisnaroodlikkusega. Ta ei läinud kaasa sotsiaaldemokraatidega, nii nagu ei läinud kaasa ka Kerenski sotsiaaldemokraatidega, aga Otto Strandmani vaadetes on ikkagi väga palju sellist hilisnaroodlikkust. Ja ütleme, Venemaal siis need nimetavad NS-ide partei ehk siis linnanaroodnikute ideoloogiat ja loogikat. Nii et kahtlemata, ütleme, see Otto Strandmani poliitikuks kujunemise tee sai alguse Peterburist ja ma arvan, et kui mitte varem, see tähendab gümnaasiumiaegadel, siis tema üliõpilasaegadel igati. Ja kui ma nüüd loen Kerenski memoaare ja võib-olla vaadata ka näiteks, ütleme, Miljukovi memoaare, siis ütleme, Kerenski ju ka väidab see, et see kallaletung Soome autonoomiale 1900. aastate alguses, see pani selle Peterburi üliõpilased või vähemalt õigusteaduskonna nii-öelda väga kibedalt Soome saatusele kaasa tundma, nii et ka see autonoomia idee, mida Otto Strandman siin 1905 hakkas Tallinnas edendama, see on tal kahtlemata kaasa toodud Peterburi aegadest. Te nüüd mainisite ka Kerenskit, aga kas on kindlaid andmeid, et Kerenski ja Strandman kohtusid kunagi? Tähendab, neid andmeid on väga palju. Nad paralleelselt õppisid Peterburi ülikoolis õigusteaduskonnas. Tõsi, Peterburi ülikooli õigusteaduskond oli kõige suurem. Pool üliõpilastest kuulus sinna teaduskonda ja neid üliõpilasi oli üle 2000. Teine seos, kus ma võiksin otsida või kus me võiksime otsida Strandmani ja Kerenski vahelisi seoseid, oli 1906-1907. See on pärast seda, kui Strandman tuli siis nii-öelda Šveitsi pagendusest Tallinnasse tagasi ja ta saadeti välja Läänemere kubermangudest. Ja kuskil, ütleme, vähem kui aasta elas ta Peterburis. Nii et tõenäoline on ka see, et ütleme, tol ajal olid tal mingisugused suhted Kerenskiga ja seda ma arvan, et paari teise advokaadi kaudu, eeskätt just Nikolai Sokolovi kaudu, keda siis Strandman tundis juba oma nii-öelda advokaatiabi aastates, see on 1904 kuni 1905, kui Sokolov oli saadetud Tallinnasse nii-öelda pagendusse ja ta oli siin vannutatud advokaadiks. Nii et esimene kohtumine Sokoloviga võis toimuda seal ja hiljem Sokolov võis olla ka see, kes 1906 või kelle juures said siis taas kokku Strandman ja Kerenski. Nii Sokolov kui ka Kerenski olid väga selgelt poliitadvokaadid või neid nimetati poliitadvokaatideks. Strandmani poliitadvokaadiks nimetatud ei ole, kuigi tema puhul me teame ka päris mitmeid selliseid poliitilisi protsesse nii 1905. aastast kui ka hiljemalt. Aga jah, tähendab, sealt võivad need suhted olla ja kui me jõuame uuesti 1917. aastasse, siis Kerenski justiitsministrina käis ju Tallinnas ja nimetas Otto Strandmani kõige kõrgemale nii-öelda juriidilisele
ametipostile, ehk see on siis Tallinna ringkonna kohtuprokuröriks. Ja selle nimetamise taga on väga selgelt, või selle nimetuse taga me peame nägema väga selgelt nii-öelda isiklikke suhteid Kerenski ja Otto Strandmani vahel. Ja need suhted võivad olla ka veel mitmetes muudes liinides. Me võime siin tagasi mõelda ka aastatele 1914-1915, kui Otto Strandman oli väga, ütleme niimoodi, Tallinnas eestlastest vannutatud advokaatide seas nagu primus inter pares ja ka tema protsessid, kas või ütleme siis, millega jõuti siis välja kas või Peterburi senatisse, tõsi, need toimusid suuresti ka väljasõidu istungitena, siis see võib ka tähendada siin kokkupuuteid Kerenskiga ja kui me mõtleme siin tagasi ka veel ka Jaan Teemanti protsessile, siis Otto Strandman oli saalis, aga selle protsessi raames oli ka Kerenski näiteks Tallinnas. Ja on veel üks väga põnev seik, millele mul lõplikku vastust ei ole ja ma arvan, millele me lõplikku vastust ei leia. See on siis nii-öelda see hilis- või kvasivabamüürlus Venemaal, mida nimetati ka siis Venemaa rahvaste suureks idaks, kui otsetõlge teha vene keelest ja mida siis tänapäeval nimetatakse suuroriendiks. See on siis mina raamatu kirjutamise ajal kahtlustasin Otto Strandmani suhteid selle organisatsiooniga. Ja hiljem olen ma saanud ka veel teada tõepoolest seda, et nendel suuroriendi üritustel, vähemalt 1916. aasta üritusel osales ka üks eestlane Tallinnast. Ja ma olen püüdnud nii-öelda maatriksisse panna nii-öelda välistamismeetoditel need kõikvõimalikud nii-öelda potentsiaalsed kandidaadid, kes võiksid seal olla. Ja ma olen jõudnud igatpidi välja jälle Otto Strandmani. See, mida ma viskasin raamatus nii-öelda küsimusena õhku, see on minu jaoks leidnud järjest ja järjest rohkem kinnitust. Nii et ka Kerenski, Vürst, Lvov, Sokolov, väga paljud nii-öelda need mehed, eelkõige oli tegemist vannutatud advokaatidega ja Peterburi ja ka Moskva tunnustatud advokaadid olid selle Venemaa rahvaste suure ida ehk suuroriendi peamised eestvedajad. Nii et selle raames võisid saada Otto Strandman ja Kerenski taas kokku ja kui me mõtleme kogu sellele Kerenski nii-öelda hilisemale kaadripoliitikale, siis võib tuua sealt välja kaks joont. Üks, edutada kõikvõimalikesse ametitesse edukaid ja rahva seast tuntud vannutatud advokaate ja teisalt me näeme, et väga paljud nii-öelda 1917. aastal pärast veebruari revolutsiooni nii-öelda riigi etteotsa tõusnud meestest on olnud seotud või olnud nende Venemaa rahvaste suure ida liikmeskonnaga. Tõsi, ütleme, kui sellest nii-öelda Peterburi seltskonnast öeldakse, et umbes pooled on teada, siis sellel Venemaa rahvaste suurel oriendil tekkisid ka nii-öelda filiaalid väga paljudes Venemaa linnades ja selle kohta ja sealhulgas ka Tallinnas, nii et kuhu siis kuulus kuskil 5-10 inimest. Ja on teada ka see, et nendest filiaalide liikmetest on teada nimeliselt paremal juhul ainult 10 ehk umbes 20 inimest. Nii et see on jälle üks selline väga-väga põnev koht. Nii et jah, pärast veebruari revolutsiooni oli Venemaa rahvaste suurorient see, kes nagu ideeliselt ja strateegiliselt vedas seda nii-öelda Venemaa pöördumist vabariiklikule korrale. Sealt ka siis üks võimalikke seoseid tõestada ma ei suuda, aga oma veendumuse võin ma välja küll öelda, nii et Otto Strandman oli siis ainus või võis olla ainus eestlasest liige, kes oli seotud selle organisatsiooniga. 1917 saadeti see organisatsioon laiali.
hiljuti toimusid kohalikud valimised ja kui tuua nagu see aspekt nüüd Strandmaniga kokku, siis Strandman kandideeris esimest korda 1904. aastal Tallinna linnavolikogu valimistel. Ja ma olen lugenud seda, et saksameelne või siis sakslased nii-öelda, kuidas siis öelda, kritiseerisid seda Eesti poolt sellega, et kui nemad saavad võimule, siis pannakse kinni Tallinna Reaalkool, tänavatel ilmuvad kartulipõllud ja tehakse igasuguse üldist kaost. Aga kas te oskate öelda, milline see toonane valimiskampaania oli üldse? No, see toonane valimiskampaania oli ilmselt üpris lühikene, sest et valimised toimusid, võiks öelda, detsembri alguses. Ja kui lugeda siin Tallinna Teatajat või Eesti Postimeest, siis valimiste teema tuli ajaleheveergudele alles kuu aega enne seda. Kandidaadid käidi sageli välja ka alles üks päev nii-öelda enne valimisi. Need valimised toimusid nii-öelda 8 linnaosa lõikes, iga päev ühe linnaosa valimised. Need valimised toimusid Tallinna Pritsimajas ja kuna valimisõigus oli tol korral ainult nii-öelda kinnisvara omanikel, pluss siis teatavad mööndused kaupmeeskonna osas ja valijaid oli kokku potentsiaalselt umbes 2000-2500. Nii et see on see üks. Teine muidugi tähendab niivõrd, kuivõrd siis ütleme nendes ajalehtedes on seda valimiskampaaniat tehtud ja tol korral muidugi räägiti, ütleme see vastandamine oli pigem selline nii-öelda uuendusmeelse partei ja vanameelse partei vahel. Nii et seda uuendusmeelse partei oli siis Teataja ja siis Eesti Postimees pidasid silmas siis nii-öelda seda eestlaste valimisliitu, kuhu siis kaasati ka venelasi ja vanameelsed olid siis nii-öelda sakslased. Nii et jah, seda siis ühelt poolt. Teiselt poolt on teada ka see, et ikkagi toimusid valimiskoosolekud ja käidi siis ka mööda kodusid, värbamas siis neid majaomanikke oma meeste poolt hääletama. Ja tõepoolest need valimised lõppesid eestlaste jaoks edukalt, eestlaste jaoks ülekaaluka võiduga. Ja sealhulgas siis ka Otto Strandmanist sai Tallinna linnavolikogu liige. Sellele järgnes siis 1905. aasta revolutsioon. Strandman pidi koos paljude teistega, või mitmete teistega põgenema Eestist ja ta läks Šveitsi. Ja temaga oli siis ka seal Konstantin Päts, kes tuli Eestisse tagasi veel, ütleme pärast, Strandman tuli enne nii-öelda. Aga Päts pidi siis, kui ta tagasi tuli, ta pidi veetma 9 kuud Peterburi Krestõõ vanglas ja toona siis vangla ülemaks oli siis Strandmani vend Andres Strandman. Ja pikka aega liikus siis legend, et tegelikult oli vangis hoopis Otto Strandman ja ta pääses siis tänu oma vennale. Aga kui raske seda legendi oli ümber lükata? No tähendab, see, mis puudutab Konstantin Pätsi, siis see on tõsi. Ja ka Päts oma mälestustes kirjutab seda ja ma võiks öelda täiesti suure soojusega, kuidas ta Andres Strandmani kui Krestõõ ülemaga kohtus. Ja on ka Pätsi mälestustest võib lugeda ka välja seda, et ta valis nii-öelda üksikvangistuse Krestõõsse üksnes seetõttu, et selle vangla ülem oli Otto Strandmani vend Andres Strandman. Teisalt jah, see on legend, mida võib igalt poolt kohata, mida võis igalt poolt kohata, et Otto Strandman on olnud vanglas, mille ülemaks oli tema vend Andres. Aga see ilmselt legendiks ka jääb, sest et sellist hetke, kus ta oleks võinud olla vang oma venna vanglas, sellist hetke ei ole. Otto Strandmani vend Andres Strandman esimest korda tõusis Peterburis vangla ülemaks 1903. See oli Tapi vangla, vene keeles Peresõlna ja Türmaa, mis oli Venemaa üks kõige olulisemaid vanglasüsteemi logistilisi keskusi. 1905. aasta revolutsiooni aegadel oli
Andres Strandman, selle Tapi vangla ülem. 1907 sai temast Krestõ ülem. Ja seda hetke, kus siis Otto oleks võinud olla vangina Andrese käe all, seda tegelikult ei ole. Sellepärast, et kui ta siit Eestist põgenes 1905 lõpus, 1906 alguses, siis seda võimalust, et ta oleks sattunud siis Krestõsse, tähendab, seda seostatakse alati Krestõga, et Andres oli Krestõ ülem ja Otto siis istus vangina Krestõs. Tähendab, seda hetke nagu ei ole. Tähendab, 1905. aasta paiku ju Andres Krestõ ülem ei olnud. Ja teisalt me teame ka seda, et tänavalt kinni võetud vange või juhuslikke vange ju Krestõsse ei sattunud. Sinna sattusid ainult need, kes olid juba nii-öelda kohtulikult lõplikult süüdi mõistetud. Nii et seda hetke, kus Otto oleks võinud Andresse nii-öelda vang olla, seda ei ole. Küll on aga Marta Lepp kirjutanud oma mälestustes, või pannud kirja ühe lause, et Otto võis leida endale 1905. aastal, siis kui ta põgenes Eestist Soome, kindla pelgupaiga Andrese vanglas. Ja see võib olla tõesti tõsi, et kui Otto Eestist põgenes 1905 lõpus ja tema põgenemine Helsingisse läks üle Peterburi, siis võis Andres tõepoolest varjata teda selles Peterburi Tapi vanglas. Nii et vangina ta see ei olnud, aga Andres võis teda varjata ja lugu ei ole loomulikult seotud ka Krestõga. Aga on veel üks perekonnapärimus ja see on seotud siis Otto Strandmani üliõpilasaegadega, tinglikult seal 1901-1902, kus Andres olevat siis Otto päästnud mingisugusest vanglast. Tähendab, neid üliõpilasrahutusi ja üliõpilasdemonstratsioone, neid oli ülipalju. Ja teisalt me võime võib-olla otsida sellist seost ja seda põhimõttele, et kus suitsu seal ka tuld, et Otto võis tõepoolest üliõpilasena olla vahistatud osalisena mingisuguses demonstratsioonil või mingisugusel miitingul. Ja sealt tõesti Andres, kui see tõesti nii juhtus, sealt võis siis Andres teda päästa nii, et mitte mingeid jälgi mitte kusagile maha ei jäänud. Nii et jah, kus suitsu seal tuld, nii et tähendab ühelt poolt siis Marta Lepa mälestused nii-öelda kaudselt ja teiselt poolt siis nii-öelda perepärimus, et Andres on Otto vanglast päästnud. Nii et mõlemad on reaalsed, aga jah, seda otseselt, et Otto oleks istunud vangina Andrese käe all, see nagu jah, paistab, et on puhas legend, nii et selle tõestuseks mina ei ole leidnud küll mitte ühtegi fakti. Strandman oli ise Tööerakonna liige. Mida Tööerakond taotles? Tähendab, Tööerakond, esialgu Tööerakonna kaugem sotsialism oli, kaugem eesmärk oli sotsialism, aga mitte revolutsiooniline, vaid evolutsiooniline sotsialism, milleni tuli jõuda seda mööda, kuidas nii-öelda ühiskond areneb, kuidas majandus areneb. Aga põhimõtteliselt jah, Tööerakond seadis ennast nii-öelda kahepooluse, see on siis ühelt poolt sotsiaaldemokraatlik, olgu nad siis enamlased või vähemlased, ja teiselt poolt siis põllumeeste erakonna ehk parempoolsete erakondade vahele. Ja seda siis teataval määral sellise nii-öelda tasakaalustava jõuna, nii et klassikalises mõttes Tööerakond oli väikekodanlik, väga selgepiiriline väikekodanlik erakond, mis siis kandis nii nendel aegadel ja ka hiljem kõige selgepiirilisemad sellist nii-öelda liberaalset ideoloogiat. 8. mail 1919 astus ametisse Strandmani esimene valitsus. Valitsus astus küll tagasi juba sama aasta 18. novembril,
aga kas valitsus suutis ka midagi suurt ellu viia? Jah, tähendab, selle valitsuse puhul me võiksime rääkida kahest väga, väga suurest teost. Esiteks, see oli maareformi käivitamine. Teiseks, samal ajal seda juba nii-öelda poolenisti sellise maareformi eelse ajana, nii-öelda eelsete selliste meetmetena või peaksime me rääkima ka sellest, et ütleme need mõisad, mis olid siis nii-öelda lohakili jäetud, kus omanik ei olnud, nende mõisade maad anti nii-öelda rendile kasutada sama piirkonna talupoegadele. Sealt edasi siis kasvas välja see maareform. Ja teine loomulikult, millest me ei saa üle ega ümber, on ikkagi vabadussõda. Ja vabadussõja nii-öelda peamised pealetungilahingud ja vabadussõja edu, see ikkagi langeb väga suures osas just neisse aegadesse, kus Otto Strandman oli peaminister ja ühtlasi ka sõjaminister. Ja lisaks sinna jääb veel ka see Landesveri sõda, mis Eesti jaoks lõppes edukalt. Ja loomulikult tol ajal ju algas ka siis Eesti põhiseaduse väljatöötamine. Ja pärast seda, kui Otto Strandman oli lahkunud valitsusjuhi koha pealt, oli ta ju üks peamisi Eesti esimese põhiseaduse väljatöötajaid. Ja mina olen oma raamatus kirjutanud, et Eesti esimene põhiseadus on väga selgelt, vähemalt juriidiliselt Otto Strandmani nägu. Ja ma arvan, ja ma saan öelda seda, et Otto Strandmani rolli Eesti esimese põhiseaduse sünnis on väga raskelt alahinnatud. See roll on palju suurem, kui seda tänapäeval söandatakse arvata. 9. juunil 1929 astus ametis Strandmani teine valitsus. Millised olid tema suhted Poolaga? Tähendab, Otto Strandmani suhted Poolaga on väga, väga pikad ja väga mitmepalgelised. Enne seda 27–29 oli ta ju Eesti saadik Poolas. Nii et Eesti saadiku koha pealt tuli ta tegelikult ju riigivanemaks. Aga kogu selle asja juures me peame tagasi minema Otto Strandmani Aleksandri gümnaasiumi aegadesse. Kui üks tema klassivendadest oli ka Julian Rummel, poolakas, kellest hiljem sai Poola merelaevandusele alusepanija. Ja tõenäoliselt sellest ajast pärinevad siis ka Otto Strandmani esimesed suhted poolakatega. Edasi kahtlemata need suhted jätkusid ka Peterburis ülikooli aegadel. Ja hilisematest aegadest võib oletada, ja see on üpris tõenäoline, et tal olid päris head suhted ka poolakast juristiga, õigusteadlasega Lednitskiga. Nii et need suhted on olnud tegelikult väga pikaajalised. Ja ka see oli vist 1921 Helsingis toimunud nii-öelda Läänemeremaade üritusel on ka Hans Piip tollase peaministrina öelnud välja umbes sellise lause, et ka meil on nii-öelda Eestis oma polofiilne vool, mida siis esindab eeskätt just Otto Strandman. Nii et see Poolale orienteeritus on Otto Strandmanil olnud juba pikalt veres. Ja teisalt Otto Strandman kui väga tugev pragmaatik nägi ka väga selgelt seda, et sellises poliitilises konstellatsioonis, kus Eesti jaoks ühel pool on Venemaa ja teisel pool nagu kedagi ei ole, et Poola on see riik, mis võib olla kõige tugevam ja kõige potentsiaalsem selline strateegiline partner. Laupäeval 1. novembril möödus Kadrina rahvamaja avamisest 95 aastat. Avamisel oli kohal ka riigivanem Strandman, kes on jäädvustatud fotole koos Perenaiste seltsi juhatuse liikme Amalia Luigega, Kadrina hariduse seltsi esimehe Aleksander Grimmiga ning Kadrina koguduse pastori Gustav Johannes Peermanniga. Kas riigivanemal oli hoone avamisel ka kindel roll?
No kindlasti oli, kuna ta kohal oli, siis enesestmõistetavalt pidas ta seal kõne, kas oli lauakõne või mingil muul moel, seda ma päris täpselt ei oska öelda, aga nii-öelda riigivanema fondist või mida võiks öelda, aga mis on siis nii-öelda, ütleme tänases mõttes selline nii-öelda valitsuse erifond, suhteliselt vabalt kasutatav fond, sellest ju eraldas Otto Strandman riigivanemana 500 krooni Kadrina rahvamaja hüvanguks. Kui suur see 500 krooni, ütleme, toonases vääringus võis olla? No see oli ikkagi päris suur summa. Mida siin selle kohta võiks öelda? No, ma arvan, et see on enam-vähem võrdne, et näiteks tollase riigivanema kuupalgaga. Selles suurusjärgus võis ta olla. Teisalt, kui me mõtleme sellele, et neil aegadel üks niidumasin maksis kuskil suurusjärgus 300 krooni. Teisiti öeldes see on kahe korraliku hobuse niidumasina hind. Siin me võiksime tuua veel võrdlusega näiteks korraliku lüpsilehmaga. See võis olla siis kuskil 10, ütleme 1900, sel ajal või 1930 aastal ta võis olla võrdne siis kuskil umbes 10 korraliku lüpsilehmaga. Nii et selliseid võrdlusi muidugi võib väga palju tuua. Ja teisalt me võime öelda, et selline nii-öelda tavapalk tol hetkel võis olla kuskil suurusjärgus umbes 40 krooni. 1933. aastal asus Strandman ametisse Prantsusmaa, Belgia ja Vatikani saadikuna. Aga kui ta eelnevalt oli olnud Poolas ja Tšehhoslovakkias ja Rumeenias saadik, miks tal ei tekkinud sellist tugevat sidet näiteks Prantsusmaaga, nii nagu oli tekkinud Poolaga? No tähendab, küsimus ilmselt taandub eelkõige sellele, et kuivõrd nii-öelda see sihtriik on huvitatud või oli huvitatud Eestist. Prantsusmaa, või ütleme, Poola puhul oli väga selge Poola huvi. Ja teisalt, ütleme, ka Poola oli tol korral, see on see Pilsudski aegadel, sellises, mõneti välispoliitilises isolatsioonis. Ja Eesti oli ju üks võimalusi tol korral nagu tulla sellest isolatsioonist välja. Teisalt, kui minna vaadata nüüd Prantsusmaad, siis Prantsusmaa puhul on selge see, et üks selline väike riik, mis toonaste geopoliitiliste arusaamade järgi oli ka siis nii-öelda hooajariik või konjunktuuririik, mis ei pruukinud midagi sellist igavest olla. Prantsusmaale lihtsalt Eesti ei pakkunud huvi. Eesti väikeriigina ja kes teab, kui kaua eksisteeriva riigina. See on ühest küljest. Teisalt tuleb siin silmas pidada Prantsusmaa ja Saksamaa omavahelisi suhteid. Nii et kõik see, mis oli suunatud Saksamaa vastu, oli kasulik Prantsusmaale. Ehk teisiti öeldes, Prantsusmaa nägi väga selgelt siis enda huvides võimaliku vastasseisu või konflikti Venemaa ja Saksamaa vahel kasuna endale. Ehk teisiti öeldes Prantsusmaa väga selgelt ühel või teisel moel ikkagi toetas Venemaad. Ja samas, kui pidada silmas nii-öelda Eesti ja Venemaa suhteid, siis selge oli see, et Venemaa kaalub Prantsusmaa nii-öelda välispoliitikas Eesti kordades või mitmes suurusjärgus üle. Nii et see võis põhjus olla ja loomulikult, nagu ka Otto Strandman on ise kirjutanud ühes oma sellises memos, et nii-öelda arvestatava saadiku kohta algab alles nii-öelda suursaadikutest, see on suurriikide saadikutest. Mõiste suursaadik kasutati tol korral üksnes suurriikide saadikute kohta. Nii et seal ministri või siis peaministri või presidendi nii-öelda jutule pääseda oli väikeriigi esindajad, võiks öelda, et praktiliselt võimatu. 1. septembril 1939 ründas Saksamaa Poolat. Kas on ka teada, milline oli Strandmani emotsioon, kui ta sellest uudisest kuulis? Oi jah, tähendab, seda muidugi väga raske öelda, tähendab, seda on võimatu teada.
aga noh, päris selge on see, et ikkagi Strandman, kui ütleme selliste väikeriikide ideoloogia esindaja, suhtus sellesse ikkagi väga suure südamevaluga ja see oli Strandmani jaoks väga selgelt ka kallaletung Eestile ja väga selge märk Eesti tulevasest saatusest. Strandman vabanes saadiku kohalt 1. novembril 1939. Miks ta otsustas kodumaale naasta? Jah, see on taas küsimus, kus selget vastust ei ole. Aga perevärimus edastab lause, et seal, see tähendab Prantsusmaal, suren ma nälga, aga siin kodus saan ma maetud kodumaa mulda. Nii et tegelikult juba samasugust suhtumist võime me Strandmani puhul näha ka juba 1918. aastal, kui tal pärast seda, kui ta vabanes sakslaste vangistusest või enne seda, kui ta soovitati Eestist lahkuda, põgeneda, vastas ta, et ega mul kuskile minna ei ole. Siin on mul vähemalt kodu, siin on mul perekond. Ja Eestisse kutsus ta elu kogu aeg tagasi ja kui me mõtleme siin kas või Otto Strandmani ülikooli aegadele, siis oma diplomitöö Peterburi ülikoolis kirjutas ta ju Balti eraõigusest. See tähendab seda, et tal oli väga selge, et ta tuleb Eestisse tagasi. Samas, kui me teame, et samal aastal 1903 lõpetasid veel 2 eestlast Peterburi ülikooli õigusteaduskonna, üks oli Jürman, Nõo pastori ja Jürmani poeg ja teine oli Poom. Nemad jäid Venemaa avarustele ja tulid Eestisse tagasi alles 1917-1919. Nii et Strandmani puhul saame me rääkida sellest, et tegelikult Eesti tõmbas teda kogu aeg. Tal oli võimalusi kuhugi minna, tal oli võimalusi kuhugi jääda, aga tuli tagasi Eestisse. Ja 1939. aasta kontekstis kehtib see sama, kuigi tal oli selge ka see, et sellest Eesti iseseisvusest on väga vähe järgi jäänud. 40. aasta suvel Eesti iseseisvus likvideeriti ja Strandman sai ise NKVD-sse kutse ilmuda siis alles 41. aasta alguses. Kas on teada, miks see kutse venis nii kaua? Tähendab, siin me peame vaatama kogu seda lugu natukene pikemas kontekstis. Tähendab, see esimene vahistamiste laine toimus suvel, kui seal vahistati Päts ja Laidoner ja veel mõned. Aga septembris algas uus vahistamiste laine ja päris tõenäoliselt püüti kogu selle asja juures mitte väga suurt kära teha. Ja need vahistamised toimusid isikute haaval. Üks enne, siis teine, siis kolmas, siis neljas. Ja võib-olla, mis võib veel Strandmani puhul olla teataval määral selline määrav oli ka see, et ta ei olnud enam Tallinnas, ta elas Kadapikul. See on Tallinnast kaugel. Ja esialgu kuulusid vahistamisele kõigepealt need avaliku elu tegelased ja endised ministrid või kes tahes, kes olid tol hetkel tegevpoliitikud või tegevtegelased. Tegevpoliitikutest, mis rääkida, nad olid kaotanud poliitiku staatuse, nad kaotasid ju juunis 1940, aga nad olid rohkem avalikkuse ees ja Otto Strandman elades Kadapikul oli sellest suuremast melust rohkem taandunud. Nii et siin, et miks see hilines, tähendab, ta ei hilinenud, vaid lihtsalt küsimus oli selles, millal jõuab see järjekord Otto Strandmani kätte. Ma olen ise kuulnud mõned aastad tagasi Kaarel Eenpalu lapselapselt Anne Eenpalult sellist lugu, et siis kunagisele riigivanemale Eenpalule tuldi kodutallu järele ja viidi ära. Aga miks siis Nõukogude võim saatis Strandmanile kutse ilmuda Rakveresse, mitte et talle ise järele minna? Eenpalu minu meelest vahistati
juulis või augustis 1940. Midagi sellist. Ja tähendab, olukord oli teine. Ja ma ei tea seda näiteks, kas Juhan Kukele mindi koju järgi või ei mindud. Kas Jaan Teemantile mindi koju järgi või ei mindud. No Jaan Teemant tegelikult vahistati tänaval. Aga tähendab, sellele küsimusele tegelikult ju vastus puudub. Ja kui mainida veel Kadrina pastorit Gustav Beermanni, siis te olete ise välja pakkunud mõtte, et just Strandman oli see, kes soovitas tal siiski Saksamaale lahkuda, kuigi ta alguses loobus sellest mõttes. Jah, tähendab, nii Kadrina pastor kui ka tema vend ju tegelikult loobusid ümberasumast 1939. aastal. Ja Beermanni seisukoht oli see, et minu kogudus on siin, ma siia ka jään. Aga 40. aastal ju olukord väga palju muutus. Ja Otto Strandman oli ju kindlasti see, kes soovitas oma tütrel kasutada ära seoses selle järele ümberasumisega avanenud võimalust. Ja me teame, et umbes 4000 eestlast lahkusid järele ümberasujatena Eestist. Nende seas kas üks Eesti Panga varasemaid president Eduard Aule või neid tuntud isikuid on väga palju. Ja täiesti loogiline on just see, et Otto Strandman oli see, kes soovitas ka Gustav Beermannil lahkuda. Kasutada ära võimalust lahkuda Eestist järele ümberasujana. Sest nii või teisiti oleks ka ju kuulunud tema nagu paljud kirikuõpetajad vangistamisele. Ja lõpetuseks, kuidas hinnatakse Otto Strandmani rolli Eesti poliitikas tänapäeval? See on nüüd väga raske küsimus. Sest et kahjuks jah, siiamaani elab Eestis müüt kahest suurest, see on Pätsist ja Tõnissonist. Ja kõik teised nagu jäävad nende varju. Me võin vaadata, kui pikad on entsüklopeediate või teadnike artiklid. Nii et selles suhtes jah, kui palju kooliõpilastest teab Otto Strandmani, kui paljud teavad Juhan Kukke, kui paljud teavad Jaan Teemantit, see on nüüd omaette küsimus. Aga Otto Strandmani roll on vaieldamatult suurem, kui sellest tänapäeval räägitakse. Ja kui võtta aastat 1920. aastat, see on Eesti riigi sünniaastad, Eesti riigi ülesehitamise aastad, siis seal räägiksime Eesti kontekstis kahest suurest. Need kaks suurt on Konstantin Päts ja Otto Strandman, mitte Jaan Tõnisson. Nii et nii või teisiti, jah, Otto Strandman, kahjuks jah, temast suhteliselt vähe räägitakse, aga vähemalt Eesti riigihommete sarjas on minu kirjutatuna ilmunud tema akadeemiline biograafia ja nüüd üsna varsti möödub siis 150 aastat Otto Strandmani sünnist ja tahaks väga loota, et see on see aeg, kui ka Eesti ajakirjanikud, Eesti ajakirjandus ja sotsiaalmeedia avastavad enda jaoks Otto Strandmani. Selle ürituse raames peaks ilmuma ka Otto Strandmani mälestusmünt. Ja. Loodame parimat ja loodame, et ühel päeval jõuab paljude inimeste teadvusesse siis nimi Otto Strandman. Aga aitäh teile ja kõike head! Aitäh! Kui Rakverest Kadrinasse jõuad sa, siis jääma pead siia hetkeks peatuma. Sa vaata, kus sinetamas silmapiir, seal ongi see kuulus teer. Sa vaata, kus sinetamas silmapiir, seal ongi see kuulus neeruti. Selline oli tänane saade. Loodame, et saite enda jaoks nii mõndagi uut ja huvitavat teada. Neeruti seltsi taskuhäälingu 17. saade on eetris juba 19. novembril. Kes on meie vestluskaaslaseks, kuulete juba vähem kui 2 nädala pärast. Kuulmiseni! Sammud siis sinna poole kähtus ja kui kiired säästud oled kohal pea, näed metsi ja mägesid ja järvi vaid ning nende vahel
ja mägesid ja järvi vaid ning nende vahel vägevaid põllumaid. Kui võtad sa raamatu, siis sealt sa loed, näe kündisin Kalevite kangem poeg. Nüüd põldudel odrad kõrged kasvavad, neist linnamehi maha murdvad õlud saab. Nüüd põldudel odrad kõrged kasvavad, neist linnamehi maha murdvad õlud saab. Kuid õhtul, kui on põldul lõppenud töö, siis ikka me tantsuringis kaasa lööd. Ning kui oled sõber ettevõtlik sa, ehk neeruti neidudelt siis muusi saa. Ning kui